Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya kiti ka man. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papaghayam kan kadrama. Kumusta kayo amin nga awan labas na? Ti surat nga intay drama ita, kat naggapo kini paghayam Kayla, iti Colorado, USA. Kastoy man ti surat ni Kayla. Dear Lady L, naimbag nga oras yo. May sakmat kadagiti adik nga agdengdengeg kadagiti amin na drama yo. Nang runa, idi addaak pay dita Pilipinas. Iti agdama, kat addaak nga minen diti Colorado. Tanapagasatan akmat anak agdeng ditoy. Ilingad naklakuman iti naga na Kayla. Napilik ti love letter apang isuratan dito'y padas ko. Tanapnuan drama ngamin to'y pakasaritaak nga inak ibinglay. Irugik man nga rudto'y salaysay ko. Idisikog nakpay ti inak, Lady L. Anya ti ko na mapagsaritaan ta kat addape klasik na madamdama. Kuang amin Randy. Pasensya ka lakuman. Ngamjak ngaminan amo ti aramida. Iso nga imayak diti boarding house mo. Apa ayang amin? Ha? Anya ka maten? Imay kalagaan diti boarding house ko tapos nagbakwar. Itata nagsardeng kanyag bagbakwar. Ibagaman kanyak na niya di mapaspasamakin ka. Apa kasta ka? At ka dinadagsan na sakit mo? Randy. Oh, anya ngay. Awan ka diti bagam. Anya di mapaspasamakin ka kunak. Di ako na mo ti aramida. Apa yung amin? Masigugak. Anya? Apa yung nagsigog ka? Ha? Apa yung damagam day ta kanyak? Inaramid ta day toy. Kalpasan na. Kastakit din ti saom. Amo, mat nga agad-adal ta pinagpadpada. Day ta nga rudkat. Agad-adal ta pay laang nga misinikugan na kon.
Kasano akpaitan? Di kan tumat kami nagananad. Anya? Para garig talangan dito sigog mo. Saan? Jack itulok? No kasta nga rod, awan tinamnamaam kanyak, di na. Amo matiagat adalak pailaan. Jack kahit nagsarde nga kiti panagadal ko, numamondag iti datakkel ko anak kasigugak. Kasano ka rudan? Makaamo ka ni tibiyag mo. Total, di mo mat kahit paragarig dito sigog mo. Randy, di nak mamamad baybayan. Jack kabaala no si Jack lang amang itakder iti si Kuko. Kasapulan ka. Jack pa'y nga rod na kasagana. Makaawat ka kumamot adi na. San ka pa'y gaay manak kasagana? Nga mapay nga rin asin ko ganak. Awan sir-sir malalaki, Randy. Kuma, saan asi katinayat ko? Saan kuma asi katinakasi kong kanyak? Ayop ka! Dina, manon nga aldaw adlaw ko asabali ti Jarmaw. Adda ka di parikot maw, Kwa, tatang. sabali nga mintitig-tig na maw. Anya ka di ti mapaspasamak kang ka. Kwa ngamin tatang. Jack amo no, kasano nga ibagak na ito'y kada kayo. Anya nga minday ta. Tatang. Nay, agsangit kamutan. Sa anak pa lang agong ungat nga agsangit kamutan. Ada ngamin basol ko. Katyak amo na kasano nga ibagak kada kayo. Pinaay kayo ngamin iti arapapyo kanya. No kasta. Gusto ti atap ko kang ka. Pakawanan tatang. Nagbidotag. Masikog ka. Uwan tatang. Ay anya kamutan anak ko. Ikarkarigatak nga isagsakad ti panagadal mo nga uray utang amin na abakrang ko. Ang sabsabali mat gayam tinararamid mo. Pakawanan nagtatang. Anya tinagkurangak kang ka. Taapay anaramid mo ti kasta. Di mo man la pinanunot mo ti masakbayam anak ko. Tatang. Awan lang aruden day dinanang mo. Siya tinamatbati ang mangisaksakan iti amin na parakan ka. Anya day ito ingay naramid mo. Ay, kakaasi talaga aruden. Nagsikog kapay. Kayat mo ti mangnayon iti kadwata nga grigrigat. Aklo nagtibindot ko tatang. Isa pa kawanan na kuma. Ayan nga rod tinakasikog kang ka. Ti ama, day ta sikog mo. Sipod na mo na masikugag. Sa ano na nagpagpakita kanyag. Diyak ang pano sa dino ti ayan na itan. Makitam, nagpasikog ka pa iti saan ang mapagpiaran a tao. Pakawanan na kumatatang. Diyak pinanunot ti mabaling nga ibunga tinaramid ko. Tiyamo kamin ka di nakbaybayan ni Randy. Ngamin ba tinakmat ngagmay samang sangoy ti parikot ko. Ay, awanan baen ti kasta kita tinalakay. Di nakabalan na takbiran tinaramid na. Saan ang nasaya ti kasta klase ti tao nga agbalin a padre di pamilya. Babae timpas ngay mo di na. Karuprupam launay. Tatang. Mayat no karuprupam laan. Saan nga alaan ti rupa di amana nga awan sirsirbina. Diyak kayatan alagipan ti may papan iti amana tatang. Rombang laan. Lipatan ti kasken kuana a tao. Anya pa'y laaga po alaglagipet. Gustuhan anak ko. Di ka nagsangit. Di ka agda nagtadak lang dito eh. Saan ka abaybayan anak ko? Nay, nagsardeng mat nga agpaisaw. Kaslaan mo na ti saaw.
Uwan nga rod, tatang. Agsingsingpet ka anak ko. Padakkelam anasaya at ti anak mo. Agbalin ka anasaya at nga ihemplo ken kuana. Tapno dumakkel met anasingpet ken pagwadan. Nasingpet ni Lolok Lady L. Sigun iti inak, uray kasanupay ti luksaw na idikin ni nanang, gapu iti panagsikog na abalasang. Nagbalin lata na saya at nga ama. Tinulungan na lata ti inak anang padakkel kanya. Gapu ta si Mang Baya kun iti biyag ti inak, iso akapilitan na nagsardeng meten anagadal iti kulehyo. Tanarigat met ti biyag da idi. Impamaysa na nga rodon tinang padakkel kanyak. Kat saan meten ang nagpagpakita ti amak, sipod pa'y naamuan na amasikog ti ina. Naglabas nga rod ti adu atawan Lady L. Adda akmet idin iti 4th year high school, idi nagsakit iti nakaro ni Lolo. Tatang, mangan kayon. Awan ganas ko amangan, anak ko. Saan mabalin saan kayo amang mangan Amang no makaala kayo pa iti sakit yo. Urayan niya pa iti aramidek. Talaga asa din asumrek ti makan kanyak. Alain nakatalagan ti sakit ko. Isublida ka ni di ospital, tatang. Ay, saan na masapol, anak ko. Sayang lang ti kwarta abos-bosen. Nagdakkelin ti binusbos tayo a kwarta. Nailako pa yan di daddo maadaga tayo. Awanan ti mabati ka na kayo iti apo ko. No agilako tayo manen. Sayang laeng anak ko. Tatang, Saan nakapanonoten? Nalabit ngagpatinggalaengen dito'y tibiyag ko. saan tatang? Di kay kumamot agsasao iti kasta. Saan mo baybayan ti apo ko? Di na. Wan tatang, urayan niya pa'y ti mapaspasamak. Diyak to pulos baybayan ni Kayla. Ayan ni Kayla. Kaya't ko ang makasarita. Mabit lang, tatang. Napanlanagsakdo iti mainom. Urayan tayo labiitin. Anak, mapan ka itayan ni Lolom. Kaya't nakakano ang makasarita. Ha? Apay ka no, nanang? Basta mapan kalatan iti ayan na. Nanang? Sikat isapsapulan na itay. Sige nga rod, nanang. Mapanak iti ayan ni Lolo. Lolo, kumustan tirik nayo? Apok, mariknak asan akon nga agbayag. Ha? Lolo, apay nga akasta mo ti bagpagam? Gaputa, kasta ti marikriknak apok. Talaga asahan akon nga agbayag. Iso abilinen ka apok, Lolo, Saan mo abaybayan ti inam, wen? Agtinulong kayo iti anyaman na pakarigatan niyo. Agsingsingpet ka. Tung paalam amin nga ibaga ken ibilin ti inam. Taamok anasaya at ninanang mo. Ket di na kanto isuro iti pakadaksam. Owan Lolo, tung palag amin abili niyo. Agyaman na kapok. Agsingsingpet ka kanayon. Tulungam ti bagim. Tapno maragpat mo dagiti arapaap mo. Ta dagiti saan anaragpat ti inam nga arapaap na. Katsika ti bang ragpat.
Lolo, Kan kang runaan nakidawin nyo titulong kan kaasi tinamarswa. Tapno igiya na kayo iti kasayaatan nga aramiden nyo. Taawanak to agad kadwayo. Lolo, ang bayag kayo pa'y. Saan na kami akong panawan? Marik nakitibagi ka po. Sana ko nga ang bayag. Lolo, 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 Oh. Nanang, makaikaw at ikaawanan ni Lolo. Wan nga rod. Mariknak mo tinala usapan na kaikawak. Nanang, Kasi ti kanayon abilin day di lolumkan ka. Agsingsingpat ka kanayon, wen. Sana bale, taisakad ko ti panagadal mo. Aramidak ti amin tapno makaadal ka. no saan nata kumabinaybayan ti amak? Saan ta kumamot unay ang marigatan ita? Nang runa taawanan day di Lolo a katulungan niyo. Kayla, Anya nga tano, sa pulag ni Tatang. Agkidawak iti tulong ket kuana. Nang runa ket asidagan ti panagadal ko iti kolehyo. anya? Pagsapulam ko makankwana. Makaamuditan basta sa pulag nanang. Anak, saan ka kumaamang namnama launay ang masarakam ti amam? Ta saan ta nga ammo no si bibiyag pay wenno natayen? No bilang tanatayan. Kayat ko pa amamwak nanang. Tapno agsardengak mo namang namnamang agkita kami pay. Hoy Kayla, saan ka man na matagtagari? Kasla ka la bakit anaunog ti parikot mo? Zach, Anya ka diti mapaspasamakin ka? awan. Anya nga awan? Nakadkadlaw nga rod nga adap ti parikot mo? Apay ka di? Mabalin na mamuan na niya dayta? Ay sus, nadagsin kan ti biyag no kanayon kang agsin na ay. Saan ngamin ang mapunas iti panunot ko ti may papaniti amak? Ha? Di mo't binaybayan na ka ti amam? Sana pulo sa nagpakpakitakan ka, sipod pa'y naipasngay ka? Kasta nga ron. Oh, anya nga ron ti pakariribu kami ta. Apay alaglagi pumpay lang ti kasta kita ti tao. Siyempre, amak lataday jay. Kaya't ko lang ang maamuan. Noan niya ti makagapo. Tapay asa na nagpagpakita kanyak. Sipod na ipasngaya. Anya nga ron ti plano mi ta. Kaya't ko asapulan. Kaya't ko akasarita. Angam kasano? Day tatijak amo, Zach. Kayla, mabalin ka di ama amuan no anya ti si bubukal anagan ti amam? Ha? Apay? Padasan ta sa pulon ti social media. Ha? Anya ta amom, ang mga noada ti social media ti amam. Among mata sa anak agar aramat iti kasta. Sana bale, tada account ko iti Facebook. Isulangan ti aramata ka pang sapol. Sige nga rod. Sikat yung makaam mo, Zach. Padasan talayang, barang matulungan ka amang sapol. Dayta ka diti lang ati amam? Ha? Uwan. Dayta nga rod. Lima kayon dita. Medyo ubing pa ngamin tiladawan na nga impakita kanyak ni nanang. Kaya't mo ka dita yung message ko? Zach? Ibagam lang no kayat mo, tayo message ko. Ibaga kasap sa pulam. Anya nga iti bagam. Basta ibaga kasap sa pulam ha. No interesado kon ka, sigurado nga ag-reply.
Zach, O anya, i-message ko ka din. oh, anya ngay. Nag-reply ka din? Saan pa'y mat? Ha? Nalabit asan nga interesado. Nabasa na matin. Nasinlan. Talaga nga rod asan nga interesado. Iso asana nag-reply. Tinasayaat, si kalangan dagaramid iti Facebook account mo. Kalpasan na, si kati mangi message kan kwa na. Anya pa'y lang agapo. No talaga nga interesado kanyak, ag-reply nga rod. Ipasimudaag lang dayta, at talaga asaan nga interesado kanyak nga anak na. Sa pagdagawid ita, tapno matulungak ni nanang kadagiti trabaho iti unag ti balay. Kayla! Kayla! Oh, apay, Nag-replyan ta, ma'am. anya? Dahil ti man reply na, oh. Oh, Pakikumusta kini Kayla? Ha? Day talang di imbaga na? Juan, Di na di man la imbaga nga agkita kami? saan mat? No kasta nga rod, ibaga magkita kami. Ado ti kayat ko nga ibaga kan damagan kan kuana. Taapay asaan ang nagpagpakita kada kami kininanang. Sipod in si kugnak ti inak. Zach, sigurado ka kadi adito ti imbaga mapagkitaan mi kini Tata Randy? Juan, iman nogot mat. Agka po pa'y ngamin ijilaon yon. Apay nga rin awan pa'y laeng. Orayan talibitan. Ang mga naadanton dahil yung aging gay ti madamdama. Ha? Zach, kita mo? At dalalaki ngagturong dito eh. Ha? Unyag pa iso. Nalabit nga iso dahil tantor orayan ta. Da kayo ka di, da Zach and Kayla? Ha? Ang uwan tata. Siyak ni Sak. Siyak tinang kontak kada kayo. Isumot ni Kayla. Anak yo. Ha? Kumusta kayon? Tata? Nasayat na. Dakal kagaya man. Wan ata. Nasurok mo tan a 16 years tinapalabas. Sipod day di pa nang talikod yu iti inak. Ha? Tata. Kayla. Panawan kayo pa'y. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Sige lang, Zach. Naimbag man ta. Imanugot kayo nagpakita kanyak, tata. Pasensya kayo na. Kaya't kayo lang amin ang makita kan maam-amo iti personal. Ado nga minti sa sikaswag. Isa nga itala na panunod ko tinagpakita. Pasensyahan. Awan anyaman na. Anya nga rin nga ikat. Kasta kayo umata talaga. Awan serbi mi kan kay iti inak. Naglakapay nga rin ti panang talikod mo iti inak. Sana kay may dito itap na makirikirkan ka, Kayla. At ang bukod ko pamilya. Kadyak kaya't amariribok, gapo kada kayo nga gina. Anya. Naurnos ti pamilya, kat panagkitak matin ka, kat nasayat mati ka sa saad mo. Nawatan dito eh. Sang ribo pisos. Nain mo pare ti allowance mo iti pagadalan. Pasensya ka, nga magdardarasak namin. At dapat tinaskan nga ramidek. Agbapawi aka nakisinarakan kwa na. Kasla saan nga ma? Awan anyaman na lang kan kwa na ti panagkita mi. Uray awagak iti tata kaslawan anyaman na. Nagalas kayam ti aramid ti ama. Kayla, Kuma, jakla kuman namam mo. itatana mo amon ti kababalin na. Agsardeng kamot siguron. Agtal na ka namang sapsapol kan kwa na. Zach, Oray siyak. Kasta nadlaw ko nga awan na pulos ti iiliwan na nakakita kan ka. Kasta nakakita lang iti sigod nga am muna. nanang, pakawanan da kuman o.
Jak imbagbaga da ito'y kada kayo. Ha? Anya ka diday ta Kayla? Nanang, nasaraka kon ti amak. Anya? Day tatipod no nanang. Ngam, jak lakuman nang namnama iti mabali na reaksyon na nakakita kanyak. Tanapayag lang iti namnamaag. Kunak no naragsa ka nakakita kanyak. Ngam, saan mat gayam? Kasla kay kayat na paya dinak makita. Taadamot gayam ang tibukod na pamilya. Naragsakan iti sidong ti pamilya na. Iso at di na kun pagan-ano kan kasapulan. Kayla, Kunak no makumpleton ti kawa o riknak. Iti pan nakakita kan kwa na. Nasakitanak laang nanang. Tadyak pulos na rikna. Ngaiso ti amak. Takaslawan mo't apulos ti serbik kan kwa na. apay ngamin asinapol mo pay laeng. Tiamok ngamin. Nugas kanyak. Hasap-sapulan nakmat. Ngamsan mo't gayam. Iso ahos to lang. Adyak lakuman sinapul pay. Tapno sa anak mo't anasakitan. Kayla, Manipon ita. Jakon sa pulan ni tatang. Ipamaysaklangan ti agadal. Kanti panawan ko kada kayo. No di magkalak ngawan iti sibay ko. Maragpat kumat nga rod dagiti arapap ko. Nga uri awan iti biyag tayo nanang. Kompletong ti biyag ko. Nga uri awan ti amak. Uray no da kayo laang nanang. Uray jakon makitkita iti uray kaanuman. Ni Tata Randy. Uray kasjay ti imbagak iti inak. At dalat tapaset iti pusok amang namnama. Nga asit ganak ti amak. Ngam awan apulos ti nauray ko Lady L. Saan pulos anak pagpakita, sipod day di apa nagkita mi. Gapo ay tinayta, naadal kon ti ugali ti amak, nga uray jak pulos nakadandan na. Sa anak anapatagkan kuwa na. Inaklon ko nga rod dayta a kinapudno. Iso nga inggaed ko tinakadal. Tinulungak ni nanang ko, tapno makaadalak, nga awan apulos ti tulong anaggapo iti amak. Naglabas nga rod ti tawan, kat nakaturpos ako iti kolehyo. As-asigaswag idi dagiti papers ko para iti panagabrod ko. Idi kinasarita nak ni Zack aggayem ko. Kumusta ang application mo? Positive mo ti result ti amin nga interviews ko. Iso abasit langan nga anos, bareng makatayaba kon. Ururayek langan ti visa. Nasayat na rin no kasta. Kayla, Oh, apay kasta ti langam. Itay pa imay ka dito'y balay asan ka makaid na. Apay ka di. kuang amin Kayla. Ada mutual friend mi ti Facebook iti anak ni Tata Randy nga ma'am. Ha? Anya ko ma? Saan na ka interesado? Saan na nagpagpakita ni Tata Randy kanyak? Iso sa anak matan nga interesado kan kwa na. Ta, saan mat nga interesado kanyak nga anak na? Iso nga awan mat nga ruden ti makagapo, tapno pagsaritaan ta payza. Naipost nga min iti Facebook anatayan ni Tata Randy. Anya? Day tatagpaiso. Nagdamag-damag ak iti comment section. Kat ti amam talaga tinatay, Kayla. Nana,
Awanan ti ama. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam. Sigod mo nga awan ti amam? Kayat ko asawan. Natayan. Anya? Iso ti imay impadamag ni Zack. Ita imay dito balay. Awan ka nun ni tatang. Kayla? Kaya't yu ka di makita ti bangkay na nanak. Ibagayo lang. Mapantayo makilamay. Diyak kayat ti gulo anak. Amo matasipod pa idi. Katya ko nagtagtagari. Nangro na katadan sa bali a pamilyana. Saan mo't amasapol ayam amok ti bagi ti pamilyana. Nga anak-nak ti malamlamayan. Kitahan tayo lang ti pan nakaimasayag ni tatang. Anyan, Randy. Naudi apa nagkita ta. Idi na amuam ama si Kugak. Kat tinalikodan na. Itata nagkita tamanan. May sakan, abangkay. Tatang. Inarapaap ko ti panagkita ta. Sa bali ti imagination ko idi. Tiyam mo. Nakita tayo. Ara ko pandak. Kat ibagayo akailiw dak una yan. Kan kayat dak amam-am mo nga anak yo. Ngam saan mo takas jay tinapasama. Tanalamlamiis pa'y ngam yelo. Ti kinalamiis yo iti nakita dak. Kasla kayat yung langapon kan. Nupod no nga adda anak yo iti inak. Kunak no sa anak ka masakitan. Kanagladingit iti po sa iyo. Kunak na sa anak agsangit. Anak kakita iti bang kayo. Kaptsak mo't kaya magawin ang tirik na arumukwas. Tabagit kita kundi bang kayo. Siguro, gapot ang urayan niya pa hindi mo paspasama. Nagayulan tati amang. Nagaya dinagbalin nga instrumento. Tapno maitawag. Dito ay lubong. Anak. Amoyo. Iduldulin ko ti sangaribo nga inted yung inikanyak. Iti damo. Kanao di apa nagkita tayo. Diyak punos ginasgastos na ito'y tatang. Hintuldulin ko. Tanay ito'y di kakaiso na nagtaon ka na kayo. Ngayon yung kanyak. Kan pagkalaglagipak ka na kayo. Pampanunod ang laangan. Nga impatagdagmat. Nga anak yun. Iso nga intan yung kanyak na ito eh. Ngamit ka anuman.
saan akwarta ti tinarigagayag kada kayo. Nadikat ti pamatag kan presensyayo. Tatang. Anak ko. Uray kasanupay ti pananglapud ko iti bagig asaan nga agsangit. Nga marimkwas lata ti medmedak arikna. Nakitak mo ti panagsangit ti ina. Tauray saan nga agsaon ni nanang. Amok nga impateg na metday di tatang iti likudan. Ti panang talikod na idi kada kami. Aglunag Lady L. Nasakit at talaga tinakam ko iti ama. Nga aging ga iti pimusay. Ta saan pulos ang nagpakaama kanya. Impaidam na dagiti panawan amariknak ken mapadasak kumamot ti maaddaan iti ama. Ngem uray agsakit tinakam ko. Awanan ti maaramidak Lady L. Tanabayagan a pimusay day di ama. Ingka gumak nga ro tinakadteng di ti Amerika. Kat napintas mo tinagbanaga. Iso anay ka nagiti gundaway anangala itinak. Kat saan kamin anagin nadayupay. Aging galangan dito'y Lady L. Katagyaman ak unay, numaidrama yo iti programa yo tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Kayla. No nasakitan ka, no naibaddag ka, no nabaybayan ka, awan ti kasayaatan a maipaay mo iti bagim, no di ti panangipaay mo iti pamakawan, iti tao anang ipalay iti sugat, kan sakit iti kaungkam. Ado di ba nagarumbang a pangiturungan iti matang? Imbes a panunutan dagiti nakalkalda ang apagteng iti biyang, panunutan nga rod dagiti positibo. Addaan ka iti pamilya anang ipatagkan ka, nakaadal ka, napasayaat mo ti biyag mo. Addaan ka iti kapasidad a mga ramid iti kayat mo. Nasalunat ka, awan ti an-annayam iti inaldaw. When awan tayo iti sitwasyon iti tunggal maysa. Tapno marigna tayo dagiti an-anag akanda. Ngam kunana nga rudan, di kayo mangdusa, kat di kay tumat madusa. Mamakawan kayo, kat mapakawan kay tumat. Saan tayo a perpekto? At dalata dagiti pagbidbidtutan tayo, na igagaraman wano saan. Iso nga imbes asiripan tayo ti biddo ti tunggal maysa. Kitaan tayo kit dinoan niya. Tinaimbag nga impaay ti maysa kan maysa kada tayo. Pagayam Kayla, panunutem laengan nga inaramat tinamarswa ti amam. Tapno maitao ka dito'y lupong, kat makitam ti kinangayad ti nakaparswaan. Saan man na nagbalin ang nasayaat nga amakan ka ti amam, ngam addamot ti inam, anang ipatag kan nang kumpleto kan ka. Adda pamilyam anang iparik na iti ayat kan ka. Panunutem laengan ang nagbalin ka anatibkar, nagbalin ka anasayaat a tao. Natungpal mo dagiti arapaap mo, babaan ka dagiti karit adimtenggan ka. Di mo dinadaal ti biyag mo, gaputa binaybayan na kayo ti amam. No di kat day tapay kit din tinagbalin nga inspirasyon, kan karit mo iti biyag, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Waya-waya am nga rod ti pusom, kat bayam atumayab tinabayagan nga imimpenam asakit tinakam. Tapno lumagan ti barukog mo, kat ginawa ken ayat, iti pada at tao ti agumok, iti kaungkam. Alakastan Kayla,
Katagyaman ak unay iting kapanagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nakiti dramas na yun, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!